أجواء مليئة بالسعادة بعد نهاية تصوير مسلسل يما الجزء الثاني لجميع طاقم العمل في المسلسل. Le dernier plan تاع مروه بوشوشه sur le rôle de مريم. Bon courage. دركا l'équipe راحوا كاع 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 كاع. يعطيك. On vient d'avoir maintenant le dernier plan تاع les deux comédiens تاعنا. On assure Mohamed Derghis le personnage de Khaled et Mounia Belfaroul sur le personnage de Malak Noumédia. Bravo عليكم, je veux dire, c'est très beau. Bravo. Merci beaucoup. ربي. Bravo. صحيح صحيح. Roulez. برافو عليكم l'équipe، يعطيكم الصحة. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.